Торнадо Юмор Ютуб каналы. Шу баладан киімін қойған жерге қалады, алып қойышты білмейді. Бекзат! Ой, Бекзат! Мойның ұсырғы, сирет жеке тұрау қалдыңыз сен әлі. Мойның ұсырғыр. Хей, бала, сигарет чеке тұрамын қалдың. Не ол апам, не ұр отасын? Мұна сигарет кімке? Менеке емес! Кімеке емес? Менеке емес апам! Кімеке емес? Менеке емес апам! Менеке емес! Менеке емес! Менеке емес! Түшім екен. Шоқуң түшім, күнің бі? Easy, tamam, tamam. Опа. Парадан mı? Парада, парада. Çıkıp çalama. Aha. Hop. Oha. Erim kurdu. Eyvallah. Hey, Ahmet, Ahmet. Buldum. Tak, çat ağzı. Bu ne? Ahmet dur. Bu. Nuha. Ahmet. Ahmet. Assalomu alaykum, rahmat do'stlar. Parkka o'tib so'ng ekan bugun o'zgacha. Ha, menga bir savol beradimi sen? Mag'ali? Ha. Qanday savol? Mana qara. Parkka kelyapmiz, tayyorda tayyorlab yuribmiz. Sal shunda. Parkda tayyordan chiqarib qizim bilan yursang bo'ladi turib. Tayyorda tayyorlab yurib kunimizni o'tkazib turaman. Ha, men ne qildim? Qanday chamar edi? Chiroying bo'l sen menim. Я помню любима. Рота совете сон погода. Эй, дай, дай. О. Сан сыру. Угу. Ороза қармадың? Ороза, о, қармадым. Не болды, неге? Просто ороза қармадым дегеніңдеші. Хм. Сен жүкке тебе тұрған, сені уялта тұрған деп. Жақсы сөз айтайын дедім де. Ха, маға. Е, братан, сіз қармадыңыз ба? Ха, қармай алексің бе? Өзі уят, так, қармап қой. Tamam, tamam. На. Э, Салжан. Эй, не болды осын? Не болды осы? Қызын таштап кетті. Не болды? Қызын таштап кетті. Э, қызын таштап кетсе үйлейсің, эй, мына адам. Ал не қылай? Э, досым қойғын. Емі саған нәсіп қыл болып тұрсаң, мұндай қыл аның орнына башқа таптағы, ошоны бақтылы қолы көзі күйіп қалып кетсін, досым. Тұр, еркек кішіге жарашпайды. Давай, тұр, досым. Эй, не отырсың, не ел отырсың? Не ел отырсың? Дерушкам тастап кет. А? Дерушкам тастап кет. Я тастан қойшы, азыр өзің айттың ғой маған. Вообще қыздар жөнінде қайғырып отырсың, бірінші кетсе екінші келеді дедің ғой. Не отырсың, ойлап отырсың, тұр орныңа. Ойлап отырсың. Э, тағым не болды? Мұның бары Торнадо Юмор YouTube каналында.